qhia ua YouTube siv lub view plaub view xuab moos nce 100 percent. Ua ntej tshaj plaws nej los rub lub program ntawm no na, yog tias tsis tau rub ces koj rub Play Store tau yom. Lub program yog lub ntawm no na. Nkag lub program ntawm no mus ces nws tawm nab tab zoo no los mus yom. Thaum nws tawm zoo no los mus ces nej mus tiv rau qhov qhaub xub laj npum na. Qhaub xub laj npum ntawm no nws yuav yog qhaub rau tus Gmail yom. Nej tiv rau qhov qhaub xub laj npum mus, ces tawm nab tab zoo li ntawm no na. Nej yuav xaiv Gmail yom. Xaiv Gmail tas ces nws yuav mus rau nab tab tshiab na. Thaum nws los mus rau nab tab zoo li no ces nej ntsia na. Qhov ntawm no nws yog qhov nas this, vib nas this yus saib lawm yom. Qhov ntawm no yog qhov qhab nej yus tau. Ho qhov txuas ntxiv mus nyob rau sab hauv no yog qhov yus nias kom mus rau lwm daim video, los yog tias yus tsis xav saib daim video no ces yus nias kab ntawm no na. Yog tias yus saib ces yus saib daim video no ces nws yuav dhia kom tas cov vib nas this ntawm no. Nej ua siab ntev tos na. Thaum nej saib li no tas lawm ces nej cov qhab nej saum no tau txij li 450 nce mus ces nej xav maj ua kom lawv saib nej tus YouTube kom nws nce view tau na. Thaum nej yuav ua ces nej los nkag rau sab tom no na. Tiag tiag mas nws yeej tsis tawm no na, tab sis kuv li kuv twb xub ua ntej lawm ces nws muaj peb daim nas kuv xub ua yom. Ces nej los tiv rau ntawm qhov ntawm no yom. Ces nws yuav mus tawm nab taaj zoo li no na. Thaum tawm nab taaj zoo li no lawm ces nej mus copy tus link video tom nej tus YouTube los rau qhov ntawm no yom. Ces nej rov qab tawm lub program no mus na. Ok, thaum zoo no ces nej los tiv lub YouTube no yom. Nkag mus rau nab taaj pum kab tib ces nws zoo no na. Ces nej mus tiv rau saum daim duab yom. Ces nej ho mus nkag rau tias xooj khoom thaj yom. Zoo li no ces ho mus tiv rau qhov video. Ces mus xaiv video yom. Nej mus xaiv video ces nkag rau kab tias npeej pas hauv no na. Ces mus rau qhov tias xav nau link ntawm no yom. Li no ces tiav na. Thaum tiav no ces nej rov qab rau lub program qub qab pug faj tas tom no xwb yom. Lub program no na. Ces nej muab tus link koj xav nau ntawd coj los tso rau ntawm no yom. Copy nkag rau ntawm no na. Tas li no ces koj mus tiv rau qhov tias edit ntawm no na. Ces nws yuav mus tawm nab taaj zoo li no. Thaum tawm nab taaj zoo no ces kab no ces kab view na. View koj kom lawv saib tsaug view tsaug view yom. Qhov no ces yog qhov vib nas this kom lawv saib yom. Tas li ntawd ces koj los tiv rau qhov done hauv qab no yom. Thaum los mus zoo no mas nws mam tawm los no na. Thaum tawm los no ces nej tsuas nyob tos kom lawv saib nej daim video lawm xwb na, thiab nej tsuas mus ua daim tshiab xwb yom, ces nws tsuas los xaus li no xwb na.